Pamargin Pesta Demokrasi Pilgub Bali kaaptiang kawigunayang becik olih krama, mawinan pamucuk sane kapiolihang sakadi manut pangaptinipun. Pamargin pamilihan gubernur Provinsi Bali ring tanggal 27 Juni warsa 2018, pamidabdab saha iusanipun sampun karasayang saking mangkin. Kalih pasang cagub cawagub sampun kapastikayang masaing, napi malih makakalih calon katureksain bobot utawi kualitasipun pateh. Manut pangurati hukum I Putu Sakabawa Landra, malarapan antuk kawentenan kalih pasang calon, krama Bali kapatutang pradnyan sajeroning milih manggalaning jagat Bali. Pamargin Pilgub banget kaaptiang mangda nenten kantos ngaonang pasemetonan krama Bali. Kalau sekarang kemudian harus memilih di antara kedua pasangan paslon ini, tentu masyarakat harus cerdas dalam memilih. Nah, karena masyarakat tentu ada harapan ke depan agar dengan gubernur yang baru, Bali lebih sejahtera lahir dan batin, seperti itu. Jadi masyarakat tentu harus memahami bahwa ini bukanlah peperangan, tetapi pertandingan. Nah, dengan konsep berpikir seperti itu, kita harapkan masyarakat janganlah kemudian terpecah, janganlah kemudian masyarakat itu, apa namanya, berpikir bahwa ini harus dimenangkan dengan segala cara. Ya. Sehingga nanti kalau demikian cara berpikirnya, nanti akan muncul hal-hal yang tidak kita inginkan. Seperti itu. Jadi harapan saya sebagai pengamat, mohon kepada masyarakat Bali yang akan menentukan pilihannya, itu betul-betul menggunakan kecerdasan. Putu Sukabawa ngwewehin krama kaaptiang mangda nureksain kawentenan program wiadin visi misi calon mawinan anut sareng pangapti krama Bali. Samian krama taler kaaptiang prasida ngawigunayang hak pilih mawinan nenten kantos wenten golput. Andika, Bali.